Reitór Universidade Nasionál Timor Lorosa'e lamenta ho prezensa polísia ne'ebé halo buska no apreensaun ba reitór ho nia estrutura foin lalais ne'e. Reitór UNTL João Soares Martins hato'o preokupasaun ne'e ba jornalista sira iha Hotel Timor, segunda-feira, loron 11, fulan Agostu, tinan 2025. Reitór UNTL konsidera intervensaun ne'ebé autoridade seguransa halo ba nia ho nia estrutura la iha nesesidade, tanba mai ho forsa hanesan atu kaer terrorista iha UNTL. Nia deklara, pesoalmente nia seidauk halo buat ruma ne'ebé la di'ak kontra universidade no servisu hotu ne'ebé nia halo durante ne'e sei tuir koridór ne'ebé iha. Reitór ne'e mós preokupa uitoan tanba autoridade seguransa foti aparellu finansas UNTL nian ne'ebé halo atividade UNTL paradu. Ami só lamenta maka intervensaun ne'ebé polísia halo ne'e esesivu, la merese, la iha nesesidade para atu mai forsa hanesan atu kaer terrorista, atu halo bomba iha UNTL. Entretantu, ami koopera ho situasaun ne'ebé maka akontese. Atu dehan katak pesoalmente, ha'u seidauk halo buat ida ke la di'ak ba universidade, seidauk na'ok sentavu seidauk, dehan katak, mas hanesan reitór, talvés nia responsabilidade tenke asina buat hotu. Mas se sira hakarak investiga, entaun la'ós fó mai reitór, reitór ba Ministériu das Finansas, porque nia rohan toba ne'ebá. Ami prontu koopera, la iha problema. Investiga. Neste momentu, ami triste uitoan, triste tebes, tanba sira foti aparellu husi finansas UNTL nian, ke halo paraliza atividades UNTL nian, tanba ami labele asesu ona ba ami-nia pagamentu, bele afeta mós ba saláriu profesór sira, afeta ba prosesu estájiu estudante sira-nian, no atividade peskiza, i ami prepara hela karta para bele husu tribunál, bele devolve fali ekipamentu esensiál sira-ne'e, atu nune'e UNTL bele kontinua funsiona. Depois, kazu ne'ebé ligadu pesoál sira-ne'e, ami liga pesoál. Pesoalmente, ha'u seidauk também katak pozisaun ne'ebé dirije ne'e abstratu demais, la iha fundamentu. Mas, no entantu, komu buat ne'e ba ona justisa, ami koopera. No parte universidade sei manda karta ba tribunál atu devolve fali ekipamentu esensiál sira, nune'e atividade universidade bele kontinua funsiona. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.